Нью-Йоркте ғалымдар ұялы телефонсы және ғаламтор желісінсіз-ақ СМС хабарлама жіберетін құрылғы ойлап тапты. Жаңа гаджет желілігі төмен радио толқындар арқылы жұмыс істейді. Туынды авторлардың пікірінше жаңа гаджетке әсіресе саяхатшылар мен алыс сапарға шыққан жолаушылар қызығады. Сонымен қатар апатты жағдайға тап болғандарға бұл құрылғы таптырмас құрал болмақ. Сыртқы пішіні ыңғайлы, тұтынушылар өзімен бірге еш кедергісіз алып жүре алады. Сатылымға осы жылдың аяғында шығарылады. Ерекше гаджетті ойлап шығару американдық авторлардың ойына ақш-тағы Сэнди дауылынан кейін келген.